idylle. Toutes les deux, les mains errantes, à la nuque ou dans les cheveux, sous leurs ombrelles éclairantes, d'Andrinople à large bord bleu. Elles allaient, la taille prise, dans l'étroite blouse en foulard, sur la jupe de toile grise, de Fécamp Saint-Léonard. Elles allaient dans une ferme, consoler un vieux désespoir, une vieille amie avant terme, morte au monde et toujours en noir. Les yeux gros de sommeil encore, et, sentant la fraîcheur de l'eau, leurs cheveux de chanvre et d'aurore, bien serrés sous leurs grands chapeaux. Elles gravissaient, côte à côte, dans l'air clair et bleu des matins, les trois raidillons de la côte, avec des rires argentins. L'horizon des mers autour d'elles, troué de vols de goélands, nimbait d'éclairs et de coups d'ailes, leurs communs et leurs fronts blancs. Au milieu de la calme houle, des blés et des lins jaunissants, dont l'ombre murmurante roule, des fleurs et des odeurs d'encens. Elles allaient dans la rosée, les veloutés de leur chair, dans le bleu du ciel enchâssé, fleurissaient au bord de la mer. On arrivait à la masure, contre les vieux pommiers sans fleurs, chacune essuyait ses chaussures, au cri des dindons querelleurs. On entrait, auprès d'une table, la vieille amie en cheveux blancs, les yeux tristes, l'air respectable, cousait avec des doigts tremblants. La joue usée aux lèvres fraîches s'offrait. Deux maternels baisers effleuraient à peine les pêches, des fronts unis reposés. Puis de l'humble salle embellie, de lys dans des vases de grès, la vieille heureuse, recueillie, leur faisait gravir les degrés. Là, c'était toujours des surprises. Dans l'aïeul aux deux jeunes sœurs, c'était un juillet des cerises, des gâteaux poivrés, des douceurs. C'était bourgeois, touchant, honnête. Copé aurait fait un sonnet du verger, de la maisonnette, de la dame et de son bonnet. J'avais pris la douce habitude d'aller les attendre en chemin. Des pinceaux, une ancienne étude, l'ombre d'un prétexte à la main. Assis au tournant des trois routes, dans l'âpre et bonne odeur du foin, j'épiais, le cœur aux écoutes, leur pas rythmé sonnant au loin. L'attente était délicieuse. Sous le ciel implacable et pur, la campagne silencieuse roulait ses vagues de blémure. Mais cette attente était un crime qu'un mot m'a fait payer bien cher. Pourquoi l'azur est-il l'abîme? Pourquoi la fleur a-t-elle un verre? Vautré parmi les épis grêles, un matin, qu'invisible, heureux, j'écoutais mes deux tourterelles passer au fond d'un chemin creux. J'entendis, d'année en année, ce qu'on entend en vous rend songeur. La plus jeune dire à l'aînée, en l'étreignant d'un bras rageur, « pars à deux, mon petit homme. Te voir masser, c'est enrageant. La vieille, à la fin, nous assomme. Elle en a trop pour son argent. »